Pamiarsa, pabuat jinah tunai nyanggra Idul Fitri nyansan nincap. Punika mawinan Bank Mandiri nyiagayang net pabuat jinah tunai inucap sawatara 1,14 triliun rupiah. Kawentenan net punika nincap 19% yening saihang sareng realisasi warsa sadurungnyane. Regional CEO Bank Mandiri Wilayah Bali Nusra, Winardi Legowo maosang, pamargi inucap kaaptiang sida ngwantu nasabah ring sajeroning nagingin pabuat jinah salami periode bulan Ramadan saha Hari Raya Idul Fitri sane jagi rauh, utamannyane ring tengahing masa naur sangu miwah THR ASN. Akehan saking alokasi kebutuhan uang tunai punika kawigunayang antuk nagingin pabuat pangisian ATM Bank Mandiri ring Bali sane katarkayang kantos 41 miliar rupiah rahina salami periode punika. Pangupaya nyokong panglimbakan jinah tunai inucap majeng kramane, paiketan dane taler sampun nincapang malih pangisian ring 320 unit ATM sajebag Bali sane guyub ring jaringan ATM Link, ATM Bersama, ATM Prima, dan Visa Plus sajebag Indonesia daweg bulane mangkin kantos libur Lebaran. Yang kami alokasikan untuk, apa namanya, kegiatan mulai dari tanggal 10 Maret sampai tanggal 8 April ya, Pak, sampai tanggal 8 April itu kami alokasikan untuk mesin-mesin ATM kami. Tapi tentu harapan kami, Pak, harapan kami adalah bahwa Bapak Ibu semuanya itu bisa memanfaatkan, apa namanya, distribution channel kami yang sifatnya cashless, Pak. Jadi bayar itu cashless, ya kan? Kalau mau, apa namanya, penerima pembayaran juga dari cashless. Contohnya kalau kita mau bayar menggunakan EDC, QRIS, e-commerce, ya, payment link, pada saat kita mau bertransaksi. Contoh katakanlah kita mau beli barang gitu, kayak di Indomaret atau Alfamart kan selalu menanyakan, "Pak, mau bayar pakai apa?" Ring sajeroning nglimbakang penyaluran jinah tunai ring tengahing kramane, paiketan dane taler sampun nincapang malih pangisian ring 320 unit ATM sajebag Bali sane guyub ring jaringan ATM Link, ATM Bersama, ATM Prima, dan Visa Plus sajebag Indonesia daweg bulane mangkin kantos libur Lebaran. Desak Aryani, Bali TV.